Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke lur, kita berjumpa kembali di channel YouTube Mekanik Oleng ya. Dan yang baru gabung silakan di subscribe, like, dan tunggu komentar, saran dan kritiknya lur untuk membangun channel ini ya. Oke, kali ini seperti yang dilihat kita lagi setting mesin Kansai ya. Kansai kebetulan ganti style ya buat wiseband. Kita pakai jarum yang 3 ya. Ini asalnya pakai jarum 2 ya. Kita setting pakai jarum 3 ya. Dan kali ini kebetulan harus pindah posisi ya. Pindah posisi jarum yang tengah ya. Jadi harus pindah semua loper, speeder ya, dan jarum juga ya. Oke, kali ini kita setting dulu loper ya. Kita setting dulu loper. Oke, lalu kita pindahkan jarumnya dulu, pindah posisi jarum. Kebetulan mur dan baut lain juga udah diganti ya. Udah diganti pakai baut biasa ya, yang tadinya emang kunci L ya, jadi sekarang udah diganti biar agak gampang. Pakai obeng juga bisa ya, pakai obeng min juga bisa, jadi lebih gampang dan mungkin satu alat juga bisa ya lur ya. Oke, kebetulan ini mesin udah agak lama, jadi banyak dimodif juga ya. Untuk baut dan bornya banyak yang sudah selek. Oke, dan kali ini kita masih di area produksi ya. Area produksi, kebetulan kita kedatangan style baru ya. Jadi harus pakai 3 jarum ya. Pakai 3 jarum, jadi agak susah juga nih, agak lama ya untuk settingnya ya. Untuk settingnya agak lama juga, soalnya harus setting dari awal lagi ya untuk pindah posisi ya. Oke, dan ya ini mesin Kansai memang udah model lama juga ya, dan mungkin udah ketinggalan zaman, tapi masih oke lah buat dipakai produksi, masih oke, masih bisa ekspor juga ya, masih bisa ekspor begitu lur. Dan untuk settingnya juga, kalau menurut saya sih tinggal disamain aja, kita posisi settingnya sama, jadi nggak terlalu susah ya, nggak terlalu susah, tinggal lihat kanan atau yang kiri aja ya, posisi loper atau speeder. Jadi nggak perlu di setting yang lama, cuma bisa pindah posisi ya. Yang lama ya bisa dilihat dari bawah ya. Bisa dilihat dari bawah. Oke, ini untuk rumah speeder ya. Nah, kita lihat settingan jarumnya ya.
settingan jarumnya, dan rata-rata hampir mentok ya, hampir mepet ya jarum sama loper ya, jadi agak-agak dipepet. Soalnya kalau agak jauh jadi jahitan agak loncat begitu lur. Tapi tergantung mesinnya juga sih. Kebetulan ini mesin udah agak lama dan udah pada goplak atau goclak ya. Jadi settingannya rada-rada mepet. Tapi mungkin kalau mesin baru enggak ya. Aduh, agak-agak licin, meleset. Kita setting dulu speeder ya. Speedernya kita setting dulu, oke. Ya oke, kalau udah bisa langsung dilihat ya lur. Oke, kita lihat dari atas ya, bisa dilihat. Oke, seperti biasa settingan loper seperti mesin jahit pada umumnya ya, di atas lubang settingan sekitar 0, ya jarak. Oke, dan kita coba pakai benang ya, agak susah juga ya untuk masukin benangnya, soalnya lubangnya banyak begitu lur. Jadi bisa dilihat cara masukin benangnya. Oke, bisa dilihat. Jadi tinggal ikutin aja ikutin jalur yang ada lur. Oke, harus pakai benang 3, yang atas 3, yang bawah juga 3 ya lur. Cuma yang baru pertama pegang atau baru pertama setting pasti pusing ya. Oke, ini yang benang bawah ya, benang buat speeder ya, masuknya begini ya, bisa dilihat. Oke, dan ini yang jarum ya, biasa ya, yang jarum normal biasa ya. Dan yang speeder ini penampakannya. Oke, kita langsung pasang ngedoplet. Ya lur. Oke, jangan lupa didorong ya loper sampai mentok, sampai ceklek. Oke lur, kita langsung coba aja ya. Kita langsung coba pasang corongnya. Ini kebetulan pakai corong ya. Kita coba pasang corong dan kita langsung coba ya. Nah, ini penampakan corongnya ya. Malumlah hasil karya sendiri lur, agak-agak jelek tapi lumayan hasil tangan sendiri ya lur. Penting bisa produksi ya, bisa ekspor. Oke, dan ini hasilnya ya. Ini hasilnya style baru ya. Oke, kita coba lagi. Dan ini hasilnya untuk style baru. Oke, mantap lur, nggak loncat jahitan, berarti settingan udah oke ya. Oke lur, terima kasih. Semoga video ini bermanfaat untuk saya pribadi maupun untuk dulurku semua ya. Cukup sekian, terima kasih. Assalamualaikum.